Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bayanu haqiqatil khaufi. Utawi iki iku bab nerangaken haqiqate wedi. I'lam ruwasira annal khaufa ing sak temene wedi iku ibaratun ibarah anta allumil qalbi saking lorone ati wahtiraqihi lan kobonge qalbi bisa babi tawakku'i makruhin kelawan sebab tumibane perkara kang den benci utawa ora den senengi bil mustaqbali ing dalem zaman kang arep teka wala ilmu lan ngawruhi bi asbabil makruhi kelawan pira-pira sebabe perkara kang ora den senengi wa huwa utawi asbabul makruh iku asbabu sebab al ba'itsu kang dorong al musiru kang labeti li ikhraqil qalbi maring kobonge ati wa ta'allumihi lan lorone ati wa dzalikal ikhraq utawi mengkono-mengkono kobong huwa ya ikhraq iku al khaufu wedi. Kalau wingi nerangaken masalah harapan roja sakniki khauf wedi saderenge jelasaken khauf definisine khauf niki napa khauf niku wedi nggih punika ibaratun an ta'allumil qalbi wa ihtiraqih. Sebuah ungkapan tentang perasaan hati yang sakit dan terbakar disebabkan karena terjadinya perkara yang dibenci di masa yang akan datang. Dan mengetahui sebab-sebab perkara yang dibenci niku. Kados tiyang wedi kalih napa nggih kalih penyakit kula jenengan sedaya ningali tiyang lara sing kathah saking lara niku lajeng mati niku kadang-kadang wedi. Nah, wedi niki nglarakno ten ngene ati. Akhire ndadosaken kita niki hati-hati. Wa wasabab al-ba'its al-muthir, yaitu sebab yang mendorong yang dapat berpengaruh terhadap kobonge ati. Wa dzalikal ikhraq wal khauf, rasa sakit dan terbakarnya hati itulah yang disebut dengan khauf. Ilustrasine ngeten. Umpamane sampeyan wedi ningali kanca, ningali dulur ya. Niki lah unsur penyakit, mbuh penyakit diabetes, mbuh penyakit darah tinggi, mbuh penyakit macam-macam yang mungkin kula jenengan sedaya akan mengalami itu semua. Cuman karena kita belum mengalami, supaya gak ngalami ya napa akhirnya periksa ten dokter. Dicek seluruh bagian-bagian sing ndadosaken sebabe lara. Akhirnya terdeteksi jenengan niki kena penyakit niki, ngoten. Dan mungkin jenengan akan terjangkit penyakit ini. Lajeng jenengan kan shock. Loh, tibake akeh penyakitku. Lajeng tanglet, dok carane dos pundi supados mboten saged atau terhindar saking penyakit-penyakit niku. Saged napa mboten? Saged. Cuman jenengan nggih kudu rada ati-ati, siji mangane, nomor loro obate, nomor telu sampean kudu hidup yang sehat dan sebagainya. Akhirnya sampean lebih mementingkan omongane dokter niku untuk bisa selamat dari penyakit sing sampean khawatirkan. Wis mangane hati-hati, pilih selalu di
Umpamanya penyakit diabetes ngoten yang menakutkan, olahraga, mangane bahkan legi-legi gak oleh, anggap dijak mangan ngoten ono legine ya. Tambah ana wong sombong ngeten nggih, sakniki wonge pun mati. Aku wis gak kuwatir saiki nek mangan ngene-ngene, aku wis duwe pile jare. Gak ya mati padha wae. Lha sampean kok kendel mangan ngene? Ah wis gak kuwatir aku wis duwe pile aku. Sakmene regane. Masih mangan gak apa-apa anggere apa ngombe-ngombe pil iki. Niki sami tiyang mengandalkan sembayang, nggih, mengandalkan ibadah malam, mengandalkan puasa yang ibarat pilnya, tetapi tidak mengindahkan aturan larangan. Jadi tetap dhek nglakoni maksiat, nggih jebol kian. Nah, nikulah perasaan takut. Jadi mboten angsal tiang niku lepas duki rasa takut. Fal khaufu minallahi ta'ala taratan yakunu li ma'rifatillah taratan. Li ma'rifatillahi ta'ala wa ma'rifati sifatihi wa annahu law ahlakal alamin lam yubali wa lam yamna'hu mani'un. Orang yang merasa takut niku macam-macam. Ada beberapa tingkatan. Ada orang yang takut itu takut kepada Allah karena mengetahui sifat-sifatnya Allah. Bagaimana Allah kalau murka? Memang Allah punya kasih sayang yang besar yang tiada batas. Tapi kalau Allah juga marah, marahnya tiada batas. Allah Maha Rahman, Maha Rahim dan mengampuni semua dosa tanpa batas kecuali syirik. Tapi di samping itu Allah juga syadidul iqab. Maha dahsyat di dalam memberikan siksaan. Ini mengetahui kalau Allah merusak dan menghancurkan alam semesta ini sangat mudah. Tidak peduli dan tidak ada satupun yang bisa menghalangi perbuatan Allah. Dan itu mengenal Allah. Bagaimana umat terdahulu dihancurkan dan tidak diberikan ampunan sama sekali. Mengenal sing kaya ngoten iki, dia merasa takut. Nah niki tingkatan sing napa nggih? Sing rada lumayan. Wa taratan yakunu li kathratil jinayah minal abdi bi muqarafatil ma'asi. Ada kalanya takut niku karena memang dirinya banyak melakukan kejahatan-kejahatan, banyak dosa, banyak melakukan kemaksiatan yang sampai saat ini dia belum berhenti melakukan maksiat. Dia takut akibat dari maksiat itu. Wa taratan yakunu bihima jami'an wa bihasabi ma'rifatihi bi uyubi nafsihi wa bi ma'rifatihi bi jalalillahi ta'ala wastighna'ih. Ada kalanya keduanya bersama-sama. Takut kepada Allah karena memang Allah maha dahsyat siksaannya, maha sakarpe dhewe, maha memaksa. Di samping dia tahu dirinya sadar bahwa dia banyak dosa. Bagaimana perbuatan saya ini kalau menimbulkan efek bencana di dunia ini, menimbulkan siksaan di akhirat kelak. Dia wedi. Karena maksiat. Wa annahu la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Allah kalau berbuat tidak ada pertanggungjawaban. Bertanggung jawab kepada siapa? Mboten saged. Sakarepe dhewe. Tapi kalau kita melakukan sesuatu pasti diminta pertanggungjawaban, pasti ada dampaknya. Kekuasaan Allah tidak terbatas sehingga apapun yang diperbuat tidak bisa diintervensi dan disalahkan oleh siapapun. Tapi kalau kita ada pertanggungjawabannya. Setiap apa yang kita katakan, yang kita perbuat
takunu quwata khaufihi fa akhwafun nasi rabbi a'rafahum bi nafsi wa bi rabbih. Ada beberapa tingkatan kekuatan tentang rasa takut. Jadi ada apa nggih istilahnya derajate wong wedi. Nah, tingkatan yang paling tinggi, orang yang paling takut kepada Allah adalah mereka yang lebih mengenali terhadap dirinya, siapa kita ini dan siapa Allah. Tidak akan orang pernah merasa takut kepada Allah kalau dia tidak mengenali dirinya sendiri. Sopo sih awa-awaan, sangat lemah, sangat bergantung kepada sesuatu yang lain. Dan Allah Maha Kuasa tidak bergantung kepada apapun dan kepada siapapun. Apa yang dilakukan Allah kepada makhluknya itu terserah Allah. Itu mengenali dirinya, tapi tidak semudah yang kita ucapkan. Ini hanya definisi. Nah, mila perasaan-perasaan ini sulit digambarkan menawi kita mboten ngalami, kata sekolah mboten ngalami nggambaraken ya napa. Wong gak tahu ngalami penyakit tertentu menggambarkan penyakit tertentu mboten saged. Mila ngene ku wau Dinun Al-Bisri nek kapan dipun tanggeti tentang khauf niku dawuh ngeten, idza anzala nafsahu 'ala sakin manzilatas sakin yahtami min kulli syai'in muhafadzatatul saqam. Kalau seseorang itu menempatkan dirinya pada tempatnya orang yang sakit, maka dia akan memelihara, dia akan menjaga segala sesuatu yang bisa menimbulkan penyakit itu sepanjang masa. Jadi selama hidupnya dipergunakan untuk menjaga agar tidak sakit. Sami kalau ilustrasi wau. Sehingga nek kapan tiang niku wau sakit umpamane niki, nanti Abul Ishaq Ad-Daqqaq dipun tangleti kali tiang nyambangi pas sakit. Pas sakit parah dipun tangleti apa dipun sambangi. Brebes mili. Lajeng dipun tanggeti napa jenengan khawatir yai? Tarani akhafu minal maut. Sampean apakah melihat saya ini tampak rasa takut dengan kematian? La. Innama akhafu mimma ba'dal maut. Tapi yang saya khawatirkan bukan kematiannya, tapi hari-hari atau masa-masa setelah kematian. Mungkin ada yang ngomong seperti ini, Allah awak iki wis tuwek, mari ngono mate. Ya. Gampang awak iki wis tuwek, mari ngono mate. Allah wis sembarang dipangan ae, paling-paling ya mate mari ngono. Jadi semudah itukah kita mengatakan kematian? Kita enggak melihat sisi lain setelah kematian itu, bagaimana kita menghadapi apa yang kita lakukan sekarang. Itu yang ditangisi oleh para kekasih-kekasih Allah. Orang yang merasa takut, wajahnya tidak pernah merasa nyaman. Perasaannya selalu dibayangi oleh ketakutan itu. Sehingga para sahabat niku setiap malam nek Kanjeng Nabi niku keliling ke rumah-rumah para sahabat niku nggih. Niku setiap malam rumah Abu Bakar, di kamarnya terdengar Abu Bakar menangis sambil membaca Al-Quran. Melihat rumahnya Sayyidina Umar membaca Al-Quran sambil menangis. Ke Sayyidina Ali, ke Sayyidina Utsman dan sahabat-sahabat yang lain setiap malam menangis. Ada yang di dalam sholat, ada yang di dalam zikirnya, ada yang di dalam Al-Qurannya. Coba sakniki kula jenengan sedaya keliling ten ngene kampung, kabeh nyekel HP. Ngenteni itu turu. Nggih. Ah niku setiap malam menangis, niku para sahabat. Kanjeng Nabi dawuh, ana akhwafukum billah, ana akhwafukum lillah. Aku adalah orang yang paling takut kepada Allah daripada kalian.
Allah dawuh innama yakhsyallaha min ibadihil ulama, sesungguhnya orang yang takut kepada Allah hanyalah para ulama. Nek ka ulama mboten saged, sinten ulama? Nggih orang yang berilmu. Thumma idza kamulatil ma'rifah awrasat jalalal khauf wa ikhtiraqal qalbi. Lajeng kalau makrifat pengetahuan tentang Allah itu kalau sudah sempurna, maka akan menimbulkan efek nggih, besarnya rasa takut niku dan terbakarnya hati. Efeknya adalah wonten ing dalam perasaan. Jadi kalau rasa takut itu sudah besar, sudah sempurna, efeknya adalah hati niki sesak, hati niki sakit. Tsumma yafidu atharul harokoh minal qalbi alal badan. Lajeng menimbulkan efek dari rasa sakit niku dateng awak. Wa alal jawarik dateng anggota badan yang lain. Jadi efeknya tengene awak. Amal fil badan fadun nukhul. Tengene awak misale kurus, mangan rasa-rasen. Ana wong diponis hukuman mati 3 dina kas lha ya apa? Dipun paringi panganan enak-enak, kira-kira saged mangan puas napa mboten? Bayangno kematian. Wis gak kok bermangan. Wong nek medina Gusti Allah ya poso wae ngoten. Jadi setiap hidupnya, setiap jamnya niku dipergunakan untuk menyelamatkan diri dari azab Allah. Wal buka dan menangis. Ini gua menangis. Allah tidak akan menyiksa manusia yang pernah menangisi dosanya. Rumiyin wonten sahabat di Kanjeng Nabi yang selalu lekat dengan Kanjeng Nabi namine Sa'labah bin Abdurrahman Al-Ansari. Sa'labah niku kathah. Wonten Sa'labah bin Ali, Sa'yabah bin Sa'yah, Sa'labah bin Hatib Al-Ansari. Sing njaluk sugih nika Sa'labah bin Hatib Al-Ansari. Sugih akhire gak gelem zakat, lajeng matine elek niku lho. Niku Sa'labah bin Hatib. Niki Sa'labah bin Abdurrahman Al-Ansari. Piyambak ini ki mboten nate bisa kali Kanjeng Nabi. Apapun kebutuhan Kanjeng Nabi selalu dia ingin ngladeni. Di samping sahabat-sahabat yang lain. Jadi royoan ngoten wonten Kanjeng Nabi. Termasuk Sa'labah niki. Satu hari Kanjeng Nabi niki perintah datang Sa'labah untuk memenuhi kebutuhan. Wonten salah setunggalipun tempat. Ternyata di tengah jalan Sa'labah niki tanpa sengaja wonten lawang terbuka di sebuah desa niku. Sa'labah niki ningali lawang niku, ningali omah niku. Ternyata tanpa disengaja temriku wonten tiyang esti Agus muda. Lho Kak, sengajane niku sing pertama, sing kedua niki disengaja. Melihat yang pertama sakjane mboten napa-napa, sebab ningali tiyang niku, ningali tiyang estri elek apapun niku al awwal laka wasani alaika. Yang pertama itu adalah anugerah. Saklebatan mboten mungkin dihindari. Tapi nek kedua alaika itu menjadi dosa. Dan niki yang kedua Sa'labah niki saklebatan lho ana wong muda dibaleni maneh. Nah yang kedua ini agak lama. Wis wajar lah jenenge wong lanang kalau wong wedok ayu nggih ya. Lah niku pas adus pisan, mboten gawe pakaian blas. Nek kula kali sampean tambah tengguk tambah.
Samarine. Lah Sa'labah niki sadar terperangah la ilaha illallah iki dosa iki pun susah bukan main. Tenger sepanjang jalan kaya wong linglung mboten karuan niku wis kaya wong kelangan dhuwit pirang juta ngoten utawa kaya wong kate mikirno nek kapan dheke bakal menerima adab yang luar biasa. Dia linglung. Khawatir nanti ada surat wahyu yang turun mengenai dia, khawatir nanti dipermalukan oleh Allah di dalam wahyunya. Karena awal-awal Islam niku sering wonten kejadian sing mboten biasa lajeng wahyu mudhun. Niku sering. Termasuk ayat yang menjelaskan tentang Sa'labah bin Hatib niku. Nggih, niku wonten ayat mudhun sing mengecam Sa'labah niku. Niki nggih ngoten Sa'labah niki. Menghilanglah Sa'labah. Mboten balik datang Kanjeng Nabi melaporkan tentang kebutuhan yang sudah dilakukan atau belum. Wonten kene sebuah tempat ten gunung piyambake mboten medhuki tiyang. Nangis tok ten mriku merga efeke dosa ngelok niki. Kanjeng Nabi mados iki Sa'labah iki pirang-pirang dino, pirang-pirang minggu gak kepethuk iki nyang ndi Sa'labah iki. Akhire Kanjeng Nabi tanglet-tanglet mboten sing semrat. Malaikat Jibril turun memberikan kabar, ya Rasulullah, innallaha yuqri'ukas salam wa yaqul, Allah kirim salam datang panjenengan Kanjeng Nabi dan dawuh annal harib min ummatika fi hadhil jibal yata'awwadu bi min nari. Allah kirim salam dan Allah mengatakan orang yang lari dari umat sampean Kanjeng Nabi berada di gunung ini, yaitu gunung di antara Mekah dan Madinah. Dia memohon perlindungan kepadaku dari api neraka karena dosa melihat. Kanjeng Nabi manggil sahabat. Saat niku sahabat Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an kalih Salman Al-Farisi, dipanggillah dua orang niku. Sampeyan lak gak ketemu Sa'labah sih. Nggih Kanjeng Nabi. Jenengan nggih madosi. Nah saiki aku wis ketemu ana kabar kejelasane Sa'labah. Nah aku njaluk tolong nang ngene sampeyan paranono gunung di antara Mekah dan Madinah. Ada gunung golek ana nang gunung Sa'labah. Langsung berangkat Umar bin Khattab kali Salman Al-Farisi. Riwayat yang lain bukan Salman tapi Sulaiman. Bilangan sing bener sing pundi. Tiang kalih niki lajeng oleh dari gunung satu, gunung yang lain jane gunung tok. Endi Sa'labah iki? Dan temriku petuk tiang angon ditangleti namine Dzufafah. Pak Dzufafah, jenengan semerap lari nem-neman, ciri-cirine ngeten. Oh, nggih. Terus napa jenenge Dzufafah, la'allaka turidul harib min jahannam. Mungkin yang saman maksud itu tiang sing setiap harinya berbuat sesuatu seolah ingin lari dari jahanam. Akhirnya, oh nggih, niku sing kula goleki. Tiyang niku ten gunung niku lho ditudingi. Mboten nate medal. Nek medal niku pendak tengah malam. Pun kula sediaaken perasan susu te mriki. Jadi ben tengah wengi niku mesti mudhun mriki. Sampan mboten perlu krekel-krekel munggah mriko pun sampean tani mriki mawon. Dintosi. Nggih. Dintosi ternyata temenan. Dalam kondisi wajah yang pucat, gini ku efeknya wedi niku. Wajah pucat, sangat ketakutan,
lajeng marani Dzufafah. Temriku mboten semrap ternyata wonten Sayyidina Umar kalih Salman Al-Farisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duh, Sayyidina Umar. Iya. Salman. Iya. Ya napa kabari Kanjeng Nabi? Ya napa kabari Kanjeng Nabi? Goleki sampean. Mosok sampean dikongkon gak balik-balik. Lah apa sampean iku ngilang iku lah apa? Pun mboten saged kula critakaken Sayyidina Umar. Kula niki sedih. Saya telah melakukan dosa besar. Nek delok tok niku lho, nangis kaya ngoten. Lah kula kali sampean tambah goleki HP sing gak karu-karuan. Coba bayangkan sekarang kita semua di HP niki apapun ada. Goleki wong muda kaya apa ana. Ngoten. Ha niku kaya ngoten. Saya telah melakukan dosa besar Umar. Iya, ayo saiki mulih. Aku tak ngentekno dosaku tak njaluk sepuro nang kene. Aku diperintah Kanjeng Nabi sampean supaya menemui Kanjeng Nabi. Setelah diskusi panjang, akhirnya gelem dibujuk Sa'labah bin Abdurrahman. Mantuk. Saat itu Kanjeng Nabi pas sholat. Ngentosi Kanjeng Nabi sholat ini mboten kuat sampai semaput Sa'labah ini. Kanjeng Nabi mantun sholat, salam, marani Sa'labah. Ya apa Umar? Ketemu nggih Kanjeng Nabi niku lho. Semaput tiyange. Manut sadar ditanggleti. Sa'labah, lapo sama ngilang. Apa yang sama lakukan? Apa yang sama takutkan Kanjeng Nabi? Adzabtu dzamban kabiran. Saya telah melakukan dosa besar Kanjeng Nabi. Terus Kanjeng Nabi, bukankah saya pernah mengajarkan kamu tentang doa supaya dosa kamu diampuni oleh Allah? Nggih Kanjeng Nabi. Apa doa itu? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Nggih Kanjeng Nabi, kula semerap, tapi dosa saya lebih besar dari doa itu. Jadi masih merasa mboten cukup doa itu untuk melebur dosa. Saya ngira dosane luwih gede. Terus Kanjeng Nabi, enggak, doa dari Al-Quran inilah yang lebih besar dari dosa kamu. Ejek ngayal mawon. Wis, saya ingin ya wis. Mulia dhisik wis. Saman enak-enak awak sampean dhisik. Wis saman mulih. Pernah mulih Sayyidina Umar diteraken wangsul. Pun cek rada adem titik. Sehari, 2 hari, 3 hari, suwene sak minggu. Kanjeng Nabi mboten kepireng kabar blas, baik saking sahabat maupun dari pihak keluarga. Ya apa keadaane Sa'labah bin Abdurrahman niki? Akhirnya Kanjeng Nabi ngajak para sahabat mantun sholat. Ayo rek ngelok Sa'labah, ya apa kabari? Monggo Kanjeng Nabi nyambangi Sa'labah. Dipun tingali griyane tutup didodok. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Dibukaaken kali keluargane. Pundi Sa'labah niku lho Kanjeng Nabi. Ya apa kondisine? Sakit Kanjeng Nabi. Diparani kali Kanjeng Nabi merasa sangat sayang, sangat kasihan terhadap pembantunya niku. Kondisi ini pun memprihatinkan. Awake kewuru pucet. Kali Kanjeng Nabi diambil niku napa jenenge sirai, dipangku, Sa'labah menghindar. Biasanya Kanjeng Nabi nggih, mulai dari Sa'ad, lajeng Julaibib, lajeng sinten lari nem-neman sing sahabat sing tumut syahid niku biasa nek kapan nazak sekarat nggih nazak sakatil maut niku dipangku kali Kanjeng Nabi. Lho niku nggih ngoten, ningali kondisi kaya ngoten Kanjeng Nabi pengin mangku. Diambillah kepala, dihindari. Sa'labah. Apa sampean niki? Kok menghindar teko aku? Kanjeng Nabi, saya penuh dosa Kanjeng Nabi. Saya enggak pantas berdamping dengan panjenengan yang suci Kanjeng Nabi. Dosa saya besar.
Akhirnya Allah turun. Allah turun. Malaikat Jibril turun diperintahkan oleh Gusti Allah. Memberikan berita bahwa ya Rasulullah, katakan kepada Sa'labah, Allah telah mengampuni dosanya. Walaupun dia datang dengan dosa sepenuh bumi ini, sepanjang dia menggetuni, menyesali dosanya, maka Allah akan mengampuni. Diberikan kabar, dibisikkan Sa'labah, baru saja malaikat Jibril menghabarkan dari Allah, dosamu telah diampuni. Ningali kaya ngoten berbunga-bunga saweneng sahabat sampai semaput. Nggih. Saking senenge sampai semaput. Nek mang saking senenge sampai saking susahe sampai semaput niki saking senenge sampai semaput. Begitu sadar nggih. Mboten sempat sadar, mari semaput lajeng wafat. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kanjeng Nabi merintah sahabat supados ngrambut jenazah sebaik-baik rambut. Setelah dimakamkan, Kanjeng Nabi turut dalam pemakaman itu. Kanjeng Nabi wangsul niki mboten lajeng melampah biasa. Jenjet-jenjet kados tiyang menghindari ngideki napa ngoten. Sahabat bingung. Kanjeng Nabi enggak biasanya berjalan seperti ini. Kanjeng Nabi dos pundi jenengan kok ngoten napa sakit? Enggak, kok jenengan melampahi jenjet. Masya Allah, seandainya sampean tahu apa yang saya lihat. Semua malaikat memenuhi pemakaman ini. Semua ikut mendoakan kepada Sa'labah. Sampai aku khawatir ya mlaku iki mang desaan ambek malaikat kuatir ngicai malah malaikat sampai jenjet kauman nggon Kanjeng Nabi. Itulah efek daripada dosa mata yang oleh sahabat zaman rumiyin oleh ngetuni sampai wafat. Lah kula jenengan luwih kuatir lara timbangane kuatir siksa. Oleh kuatir lara dibelan-belani gak metu-metu teko omah, kuatir kena penyakit, jamaah mo, ngaji mo, iki ana corona, uripe digawe mangan enak-enak. Olahraga gak mari-mari, sembahyang gak gelem. Mati hanya berapa menit, tapi setelah kematian berkepanjangan kita sakit sampai hari kiamat, itu yang lebih kita pikirkan. Duit mek digawe obat tok gak tau digawe sedekah. Ya iku ngarakno lara niku. Nyeketem duit niku lho. Sing ngarakno loroan niku. Dekek masjid kok apun. Ngoten niku tasik karangan tasik ombo ngenteni sampean niku. Ge tombo niku. Nggih. Jadi biasanya berhubungan dengan uang niku menimbulkan efek ketakutan niku rupa lara. Mila dawu mardakum bis sedekah, tambanono wong lara sampeyan kelawan sedekah niku lara niku ngoten. Tapi yang luar biasa sakit ketika kita akan menerima siksaan niku yang mungkin kita tidak bisa sembarangan orang. Tapi siapa tahu hidayah Allah, mudah-mudahan kula jenengan sedaya semakin tambah ilmu niki semakin wedi dhateng Allah Subhanahu